nagu väga nagu läks üle aja, selleks võind ikka nagu ikka selle esimese kanupunni ka nagu ära võtta. No juba oli üle aja. Sa läks juba 7 tundi nagu ohtus. Peaaegu oleks 7 tundise treeningu kätte saanud ikka. Praegu ei ikka 12 minti täpselt, see 12 minutit keegi puudu. Sa oleks kauem käinud. Jah, jah. Tehnilise poole pealt oli seda kustaleeringu laadset asja, ütleme sellist nagu pangast üles alla käimist ja ronimist ja turnimist, et seda oli ikka paras jagu. Ja see oli ka päris hea. Lisaks siis ratas pakkus väga nagu mitmeid valikuid ja õiged siis tee otsa leidmist, mis siis minust esiotsa tiimidele kõigile pakkus viisavalt nagu väljakutse. Sitten kun sääsä vastuus ära.